24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un feliz merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Awe nos ta djaranson, 3 di december. Ami ta Jenny Ray Derks y hunto cu mi y hunto cu boso nos ta bay comparti tur e noticianan awe di mas importante, mas educativo, positivo tambe nos tin semper pa comparti cu boso. Y tambe incluyendo semper cu nos ta comparti nos WhatsApp line cu boso na 568 9000. Nos ta tambe riba Facebook, Instagram, Cable Canal 432 y ariba e live stream di Facebook page y YouTube page di Canal 90. Ami ta Jenny Ray Dirks y ataki nos titularnan pa awe. Y december ta habri nos cu e di nuebe accidente fatal den tráfico. Y tambe un cocolishi nobo pa Aruba a ser descubri. Y Aruba por ta e sede de Miss Teen Universo Internacional 2027. Demp ta sera aña cu 945.3 miyon florin na entradanan di impuesto. Tur esaki nos ta bay tin tambe y mucho mas den nos noticianan local. Tambe nos ta bay tin un entrevista awe aki den den studio y nos tin tambe nos noticianan internacional. Entre otro, Israel a bisa di lo habri frontera bek. Y ex-presidente di Honduras, Hernandez, a keda libera despues di indulto di presidente Trump. Y por ultimo, nos lo comparti cu boso cu nos noticia educativo positivo awe. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Djaluna, prome di december 2025, den oranan di merdia, Central di Polis ta wòrdu notifiká ku un outo lo a alkansá un peaton na Pastoor Hendrikstraat na San Nicolas. Central di Polis ta despachá e polisnan di San Nicolas i ambulans i na yegada di e promé patruya a bin enkontrá ku un hende hòmber riba kaminda i ku su situashon tabata mustra hopi krítiko. Ambulans a yega na e sitio i ta stabilisá e víktima i bai kuné ku máksimo urgensia pa hospital i na unda perkurá pa sera e krusadanan importante ku diferente patruya pa asina por yega lihé i sigur na hospital. Spesialista di tráfiko i polis tékniko a presentá na e sitio pa hasi nan investigashon. Departamento di Slachtofferhulp tambe a wòrdu informá pa asina brinda asistensia na e famia di e víktima. Pero djamarsa anochi ta drenta informashon lamentabel ku pa diesunora i 45 e di anochi e víktima di e aksidente a fayesé. Djaluna un di desèmber den oranan di mèrdia sentral di polis ta wòrdu notifiká ku un outo lo a alkansá un peaton na Pastoor Hendrikstraat na San Nicolas. Sentral di polis ta despachá polisnan di San Nicolas i komo tambe ambulans. Na yegada di e promé patruya ta bin enkontrá ku un hende hòmber riba kaminda i su situashon tawata mustra hopi krítiko. Ambulans ta yega n'e sitio i ta stabilisá e víktima i bai kuné ku máksimo urgensia pa hospital i na unda a pèrkurá pa sera e krusadanan importante ku diferente patruya pa asina por yega lihé i sigur hospital. Spesialista di tráfiko i polis tékniko a presentá na e sitio pa hasi nan investigashon. Departamento di Slachtofferhulp tambe a wòrdu informá pa asina brinda asistensia na famia di e víktima. Djamars ta drenta e informashon lamentabel ku pa diesunor i 45 anochi e víktima di aksidente a fayesé. Ta trata di e víktima Vincent Antonio Rohan, Nací dia 12 di sèptèmber 1948 na Aruba, e tawata tin 77 aña. E víktima ta bira e di nuebe morto den tráfiko pa aña 2025. Kuerpo polisial ta manda palabra di kondolensia na famia di e fayesido. Alabes kuerpo polisial kier a rekordá ku ta último luna di aña i pa ban trankilo den tráfiko, baha velosidat, Cumpli cu reglanan y paga bon atencion den trafico. Tabata vocero policial Liliana Rasmijn. Y recientemente Minister di Turismo, Labor y Transporte Vandrick Cecilia conhuntamente cu demas stakeholders a tene un sesion informativo p'e trahadornan di Inmigracion Aruba Den preparacion p'e temporada halto aki, Minister Cecilia ta indica cu Aruba ta prepara pa maneha e miho high season den historia. Nos preparacion pa temporada halto, pa locual cu ta high season di turismo na Aruba. Nos a dedica hopi atencion na Departamento di Inmigracion, pero tambe na Triple A NV, Aruba Airport Authority. Tambe nos a bin diferente simannan ta conduciendo bishita na Triple A na nos aeropuerto pa mira diferente di e retonan operacional cu tin den momentonan aki. Tur locual cu nos a haci den momentonan aki ta pa garantisa cu Aruba tin un temporada halto exitoso. Esaki ta rekeri preparacion y den nos maneho di preparacion diferente cosnan bunita a concretisa. Entre otro e apertura di Taxiway Golf, e apertura di esaki ta importante. Tambe nos a añadi un di seis liña di seguridad pa facilita e fluho di pasahero. Esaki tambe ta algo ku ta hopi importante pa e eksperiencia di lokal i biaheronan internashonal ku ta trafiká atrabes di nos aeropuerto i tambe a añadí un refuerso na lokual ku ta nos departamento di imigrashon. Awe mainta nos a para ketu rato na rekonosé nos empleadonan òf nos ofisialnan di imigrashon na Aruba pa lokual ku nan ta desplegá pa nos pais, pasobra nan ta e promé impreshon, nan ta e kara di nos destinashon i nan ta esunnan ku ta verifiká i esnan ku ta garantisá ku nos isla ta keda sigur i protegí, pasobra nan ta e outoridat final ku ta disidí si un persona ta wòrdu atmití sí òf nò. Nos a skucha nan preokupashonnan siman pasá durante un bishita ku nos a kondusí na aeropuerto pa bishitá spesífikamente nos ofisialnan di imigrashon i nos a. hiba tambe pa nan diferente materialnan ku ta bai sostené nan den trabou den e temporada haltu aki. I awe mainta ta un bunita momento organisá pa diferente stakeholders, entre otro Aruba Tourism Authority, Aruba Airport Authority, Ministerio di Turismo i tambe Ministerio di Hustisia i Imigrashon. Esaki a organisá un momento unda ku nos rekonosé i resaltá e balor di e trabou i e esfuerso desplegá di nos ofisialnan di imigrashon. Manera nos a indiká, Aruba ta nos kas, e porta di nos destinashon ta wòrdu manehá Pa nos ofisialnan di imigrashon esei ta nifiká ku nan balor pa turismo di Aruba, pa ekonomia di Aruba i nos komunidat den su totalidat ta enorme. I awe mainta nos rekonosé nan tambe den un momento hopi bunita unda ku nos por a kombersá pero tambe interkambiá ku nan i sigur Departamento di Imigrashon konhuntamente Ministerio di Turismo, Ministerio di Hustisia i Imigrashon ta duna e atenshon debido na esnan ku ta kuida e porta di nos destinashon. Tabata Minister Wendrick Cecilia. A deskubrí tambe un kokolishi nobo den e awanan di Aruba. Malakoloog Leo Ros a hasi entrega ofisial ayera na Prome Minister di Aruba dje kokolishi nobo aki, ku awor ta karga e nòmber di Kaiketio. I di bini interes ku Prome Minister tin pa e studio maritimo aki, a hasi un entrega di e rekonosimento na su persona i nombrashon di e deskubrimiento dje kokolishi Kaiketio. Ik ben geboren in Scheveningen. Vanaf in een schippersvissersfamilie. Dus vanaf dat ik klein ben, 5, 6 jaar, ben ik al een schelp aan het verzamelen. We hebben een nieuwe soort ontdekt en die is dus endemisch voor Aruba. Die is wetenschappelijk beschreven. En dat heb ik overhandigd aan de minister-president samen met een, met een schelpje en een oorkonde. We hebben al e-, dit jaar eerder ontmoet, met, ook met introductie van de schelpensoorten. Endemisch tot Aruba die we gevonden hebben hier. Dus Aruba heeft de meest endemische soorten van de hele Caribbean. Door zijn unieke locatie. Ja, Venezuela, Curaçao, Bonaire. De eerste was in 2012. 2012, dat was een kleine soort, die kwam voor bij, uh, bij uh, Barcadera, achter de gele koortsbescheiding. Leo Ros a bishita nos pa presenta nos cu un cocolishi cu ta unico pa Aruba, ta endemico na Aruba y despues nos a eigenlijk papia cu meneer Leo Ros den mei di e aña aki unda cu Minister President a regal'é un di e bukinan di e historia di cocolishi anto con arkeoloognan a haya sa con cocolishinan ta ta worde usa antes como herment pa e indjannan y door di esaki meneer Leo Ros y su coleganan a dicidi di yama e cocolishi aki cu ta unico pa Aruba e nomber Caiquetio cu ta ta hopi interesante y bunita tambe pa Aruba cu nos tin un cocolishi unico akinana. Na palabra tabata Leo Ros, emalocoloog, y Franchal Laclay, consehero di Bureau Naturalesa y Medio Ambiente. De otro noticia, Aruba por ta e sede di Teen Universe International 2027 despues di un presentacion formal na Minister Gelin Cruz y Minister Wendrick Cecilia. Durante e presentacion, e CEO di Teen Universe International a honra Giza Maria Steenvoorde pa su presentacion excepcional como Teen Universe International 2025. Gizia, diagnostica cu autismo na diescinco aña, a usa su plataforma pa promove inclusion y empoderamento y su victoria a subi perfil internacional di Aruba den mundo di certamennan. Su logro a contribui pa lansa e posibilidad pa trece Teen Universe International pa Aruba na binti binti shete. Bon tardi, mi nomber ta Giza Maria Steenvoorde, boso actual Teen Universe binti binti sinku y mi ta sumamente agradecido pa por a haña e regalo aki di nos CEO di Teen Universe. E ta significa hopi pa mi, mi ta hopi hopi orguyoso di tur locual mi ekipo a logra y locual ami a logra pa por trece e corona cas na Aruba. Y mi ta hopi hopi agradecido pa e oportunidad cu Alexander por ta akinan awe pa asina nos por comparti ideanan pa e aña cu ta bin binti binti shete pa e certamen wordo nomina como e sede di Teen Universe. Mi ta agradecido cu nan a tuma nan tempo pa sinta cu nos y asina discuti diferente ideanan y oportunidadnan. Di otro noticia, e temporada di fin di aña, un periodo basta druk pa negoshinan cu mester cera nan aña fiscal. DEM ta reporta un total di 945.3 miyon florin na entradanan di impuesto te cu awor. Esaki ta 36 miyon florin mas cu aña pasa. Directora di DEM, Luann Gomez Pieters ta duna mas detaye tocante e resultado financiero. Berdad un un momento den tempo cu nos ta cerando por bisa practicamente e e aña binti 25 nos a raporta te cu awo 945.3 miyon na entradanan di impuesto compara cu aña pasa ta 36 miyon mas. Nos ta mira cu e driversnan grandi Den entrada ta winstbelasting, dividendbelasting di aña pasá ku ta wòrdu deklará e aña kinan. Grondbelasting tambe tin un un shete mion mas na entrada di grondbelasting ke men nos ta registrando tambe pa pa esnan ku ta puntra ya pero e Airbnbsnan boso no ta registrá nan boso ta hasi algu ku nan Nos ta registrando un Airbnb, nos ta registrando nan, si nan no ta registrá kaba, manera mi a menshoná awor e BBO, BAVP, 265.2 mion florin na entrada i tambe e toeristenheffing ku ta na 80.6 mion na entrada. Pa ku entradanan ku nos ta raportando pa otronan, dus derden manera nos ta yam'é, manera erfpacht, dimas retributies, AZV-premies, SVB-premies, nos ta mira tambe un inkris, vooral ariba nivel di SVB ku AZV, di 18.3 mion, 15.6 mion na AZV i tambe Ata sui generis a raporta 102 mion kaba na entrada pa ata te ku òktober 2025. Dus nos ta mira ku e entradanan ta kana manera mester ta, manera ku nos a premirá esaki. Tin un kambio ku ta bai sosodé den e najaarsnota di 2025 kaminda e ahustenan aki ta wòrdu akapará. Nos ta hopi contento con e entradanan ta bayendo. Awor naturalmente mi sa cu e pregunta bin, si, pero señor e ta bay riba custilla di pueblo. Asina e sistema di impuesto ta traha. Rond mundo bo genera entrada, bo ta paga impuesto. Nos kier uiteindelijk pa e cumplimento ta na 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 su lugar. Vervolgens e discusion kico ta sosode cu e entrada di impuesto ta na nos gobernantenan. DEM tambe tin un team spesialisá enkargá ku e proseso di prosesá tur aangifte ku wòrdu entregá, asina tambe komo atendé tur bezwaar presentá. E labor aki ta konsiderabel tumando na konsiderashon ku tin 3871 bezwaar aktualmente den proseso. E e delasto bo bisa fechanan ku ta drentando nos sistema. Nos tin un grupo di trahadó ku ta trahando tambe den wikènt pa por akapará tur e aangiftenan ku a wòrdu entregá. Dus nos ta hopi kontento kon e ta bayendo. Nos ta atendiendo tambe ku bezwaarschriftennan. Hopi kontribuyente bisa, sí, pero mi a entregá bezwaar, mi no a tende nada. Te ku novèmber nos ta serando e sifra di novèmber nos tin 87.197 bezwaarschriften ku nos a du af. Nos tin tres team ku ta trahando sumamente duro ariba e retraso ku tin pa asina aki nos por hala esaki tambe in. I tambe loke mi ta kere ta ta un notisia alentador pa pa otro aña, dus no solamente e inkomstenbelasting nos ta bai digitalisá ku por prosesá restitushonnan mas fásil, pero tambe nos tin Nos rekening overzicht, mi no sa si bo sa kiko esei ta, esei ta ora bo ta pidi un estado di kuenta bo por bisa na na Belastingdienst, esei tambe lo ta digital available den nos portal. Awor te ku awo nos komersiantenan ku ta hasi nan aangifte loonbelasting, BBO tur luna, nan ta registrá den nos portal pa drenta i i kumpli ku nan deber en impuesto. Asina ku aña bòlta nos ta bai saka informashon kaminda ku nos ta bai on board, nan ta yama na na ingles, Ban bisa e resto di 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 contribuyentenan, abo, ami, tur hende, pasobra si nos no drenta den sistema cu username, password, nos no por bay entrega nos aangifte digital tampoco. Dus esey ta un proyecto cu ta sumamente grandi, nos ta bay cuminsa hopi trempan cune, dus nos kier pa e contribuyentenan ta sigui nos riba Facebook, riba nos website, riba nos medionan social, Pasobra e rekening overzicht ta bai online pa prome biaha, dus tur hende lo por mira ki debe nan tin di impuesto, ki restitushon nan tin ku ta pendiente. Anto e kos di mas great nos ta haña ta ku bo por te asta sera un areglo di pago online. Awoki un di e kritikanan mas grandi ta ku Luan mi kier paga, m'a manda e envorderar un email, mi no haña kontesta, mi tin ku yama kana boso tras terwel ku mi ke paga. Nos no por akapará e volumennan di kontribuyentenan ku nos tin. P'esei nos ta habri e posibilidat ku e kontribuyente mes por sera su areglo di pago den e sistema digital. Dus e ta mira grondbelasting ku erfpacht, ta bisa oke mi ke paga grondbelasting den seis pago òf den tres pago òf den dies pago, te ku un máksimo di binti kuater luna. E kontribuyente mes por skohe e impuestonan i e por traha su areglo di pago den nos sistema. Dus esei ta un adelanto grandísimo den servisio na e kliente, pasobra e kliente kier ta den kontrol i no mester ta dependé di e envorderar pa por ser un areglo di pago pa su mesun impuestonan. Ta direktora di DEMP Luann Gomez Pieters. E presidente di sindicato sta tabata riba su di dos dia ayera riba protesta hunto cu trahadornan di Teal Corporation. Segun presidente di sindicato sta, Diego de Cuba, ainda e trahadornan na e momentonan ei no a ricibi nan pago di salario di luna di november. Esaki ta konsekuensia di maltrato di doñonan di trabou ku ta keda sin paga nan trahadónan. Trahadónan mester a wòrdu pagá fo'i djaweps siman pasá, awe nos ta djamars kaba dos di desèmber i nada ainda. E akshon aki a kuminsá ayera mainta kaba na Kanashito i el a desemboká awe na ofisina prinsipal di Teal Resources Steel Corporation. E akshon aki lo sigui te ora ku e kompania paga e trahadó na manera debe ser. E problema ku Teal Corporation, Teal Resources ta basta serio, mirando e hecho ku ya pa varios tempu kaba nos ta bin ta papiando ariba e situashon di penshun. Di e trahadónan, kual ta un problema reinante i ku ta tumando lugá basta tempu kaba, Thiel no ta kumpliendo ku e pagonan nesesario na e kompanianan di aseguro pa ku e penshon. I awor pa kolmo nos haña nos ku un situashon ku e no ta pagando e salarionan tampoko. E trahadornan a traha, pero lamentablemente djaweps ora nan a bai wak riba nan kuenta bankario, sero. Kimen esaki ta un situacion inaceptabel. Nos di sindicato sta a tuma contacto cu mediador, nos a manda carta p'e tambe, y e mediador na su turno a tuma contacto cu gerencia di til, pero un biramento di otro mundo y nos a bisa cu asina aki nos no por continua. Y ta p'esey mes e trahadornan awor aki nan lo bay keda den accion te ora cu nan wordo paga. E problema. Aki nos a premir'é, pero nos no a kere ku e kompania ta bai hasi e akto di sinbergwensa aki ku e trahadónan nèt den kabamentu di aña. Tambe sindikato sta a aserká wap, kual ta e werkgeversvereniging kaminda tur e kompanianan grandi di konstrukshon ta afiliá na dje, i nos a informá e presidente i e sekretario di e vereniging ku E situacion aki ta inaceptabel y tambe e ta un bofta den cara di e vereniging y p'es motibo e mes nos a solicita un reunion cu nan tambe pa nos aclaria tur locual cu mester wordo aclaria y tambe pa nos drecha e asunto kinanan de una vez por todas. Diego de Cuba ta indica cu te cu ayera banda di cu nan no a paga salario no tin comunicacion tampoco. E ta bisa cu si no tin un comunicacion kisas e storia lo tabata diferente. E ta sigui elabora. Wak, nos ta bisa si bo tabata den un situacion cu bo no por a paga, Pakiko bo no a avisá e trahadornan? Pakiko bo no a manda un memo pa nan bisa nan boso kiko? Kos ta un tiki pretá, si boso por wanta pa un par di dia, pero no, gewoon hisa benta, bam. Anto eksihí pa nan bai traha tambe. Exigí pa nan sigui traha tambe. Awor kon bo ke pa nan di sigui traha? Bo no paga nan ni e salario di novèmber. Awor bo ke pa nan traha pa bo desèmber tambe. Awor ta kon e kos aki por kontinuá asina ki nan. Anto p'esei mes awor ki nan e trahadornan ta manifestando nan malkontento i ku tur nan rason tambe, pasobra e kos aki nan ta inakseptabel den un Aruba binti 25 kosnan asina aki no por pasa mas. E e problema basta serio ku tin ta, anto esaki ta e problema ku mi ta kere ku gobièrnu tambe ta konfrontando kuné i ta p'esei mes nan ta buskando un toezichthouder pa lokual ta trata e lap. E ley di pensioen, e ley algemene pensioen, anto e pa evita cu situacionnan asina ki nan a por presenta, pasobra nos sa cu tin mas companianan aki na Aruba cu no ta cumpli debidamente tambe cu pensioen di e trahadornan y cora bon e ley aki, manera mi a splica anteriormente, e ta prescribi den articulo 27 si mi no ta ekiboca, si bo no cumpli cune, Kada overtreding bo por haña un multa di 250 mil florin. Awel e kompania aki, T Resources, no ta un overtreding e tin, e tin mas ku 40, kasi 50 overtreding pasobra e no a kumpli ku niun di e trahadónan nan pagonan di penshun. Anto esaki por desemboká den un situashon basta, basta serio pa e kompania tambe. E mediador di gobierno conhuntamente cu sindicato sta nos a reuni cu gerencia di til varios biaha riba e problema aki. Nos tin mas cu un aña ta bringando e cos aki te hasta nos a bay para te na e compania di seguro caminda cu e mester entrega e placa. E el a cuminsa paga e ultimo lunanan aki manera nos a comprende pero e retraso ke tin e mester a traha un carta caminda e ta Dileniá kon e ta bai paga e retraso ku tin pa lokual ta trata e plaka di penshun di e trahadónan i te ku dia djawe nos no por haña un kopia di e karta ei kaminda ke ta konfirmá esaki. Dus e situashon aki ta mas grave di lokual ku hopi hende ta pensa. No no ta salario so esaki ta enserá pero esaki ta enserá tambe E penshun di e trahadornan i kòrda bon e luna ku ta bin ekinan ku nos ta den awor ekinan ta e luna di bonus i nos ta spera ku nos un haña nos konfrontá tambe kaminda ku nos tin di bai afó atrobe pa bonus i pa e salario di desèmber. Nos ta spera ku esei no ta bai ta e kaso, nos ta spera ku gerensia di Teal Resources, Teal Corporation ku kumpli debidamente ku e trahadornan aki pasobra e hende aki a traha duro, e trabou kinan no ta un trabou fásil, e ta un trabou duro. Tabata presidente di sindicato sta Diego de Cuba. Y si bo tin mester di un, uh, un tiki extra, bo por pasa einan na CMB, nan tin awor aki nan campaña Alegria Express. Asina bo por logra bo metanan di fin di aña cu un prestamo cu un pago mensual economico y cu ta fit bo budget. Pa cu esaki tambe bo por subi riba iamigo.com. Bo ta hinka e kantidat ku bo ke presta, anto bo por kalkulá bo pago mensual ariba nan website. I tambe New India Assurance ku diferente seguronan, sea pa bo kas, pa bo outo, pa konstrukshon, New India Assurance tin esaki pa bo. Asina bo por pasa einan, sea personal òf por yama nan. Cuts and Curve habri te ku dies or di anochi i Subway ku nan shete sukursalnan, nan tin awor aki nan pan nobo. Bo por buska ku e honey oat bread. I tambe bo ta haña einan bo dushi kofi fresko na Coffee Break na final di Kaya Grandi. Nos ta bai un break, keda ku nos ora nos bin, nos ta kontinuá ku nos entrevista pa awe. Pa nos tur pa celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferí di un i tur i esun di mas espacioso, ta deseá henter pueblo di Aruba Feliz dianan di fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta back, danki pa continua cu nos. Y awe nos ta bay tin un entrevista aki nan den nos eh, studionan di Canal 90. Hunto cu mi, mi tin Oriana Wouters y Nihaila Meyers, quien ta bay conta nos tocante un eh, presentacion eh, publico cu ta yama Creando Mapa di Calor Awe pa diseña un futuro fresco. Un feliz merdia na ambos di bosonan. Danki pa ta cu nos awe den studionan di 90 Grado. Laga nos kuminsá promé ku Nihaila Meyers. Um, Nihaila, konta mi um, di bo banda tokante di e proyekto aki. Bon tardi. Uh, mi nomber ta Nihaila Meyers y mi ta un stagiaire na UNESCO Aruba. Y awe mi ta bai papia un tiki over di Futures Week. El a kuminsá 1 di december ku nos a launch un podcast riba nos Instagram page papiando un tiki over di future thinking y future literacy. Future thinking ta e courage pa imagine algo ku no ta existi ainda y future literacy ta pa compronde ku futuro ta unknown y still create it anyway. Dus ayera nos tabatin tin diferente evento ku UNESCO scholen, bijvoorbeeld na um, Colegio Hilario Angela. Ta na tabatin diferente actividad over di futuro, con nan ta imagina nan futuro y um, Aruba su futuro. Kiko ta e meta ku esaki? E meta eigenlijk ta paso futuro ta algo ku nos no por controla, pero nos mester cuminsa focus riba cosnan ku nos por haci pa nos tin e futuro mas agradabel pa tur hende. Anto esey ta kiko e meta ta un tiki di Future Futures Day y Futures Week. Awor ken tur por participa den esaki? Tur hende cu ta interesa. Ok, y um, mirando cu nos tin tambe Oriana hunto cu nos den studio, Oriana por tambe conta nos of elabora un poco mas ariba esaki? Sí, dus awe ta um, e anochi kaminda nos ta bai tin un ja, aktividat ku ta mas interaktivo. Okay. Uh, unda komunidat por bin mira kiko Feeling Hot ta ta trahando riba dje den último aña. Uh, Feeling Hot ta un proyekto ku a wordo sub subsidiá dor di UNESCO pa un aña pa krea mapanan di kalor. Esei ke men ku nos a visualisá eigenlijk kon kalor ta distribuí rònt di Aruba den e periodo mas kayente. Dus entre, esaki nos hasi entre 2013 ku 2024 i nos a wak e periodo entre yüni ku òktober kaminda tur hende a bisa uf bo ta gasta mas koriente, ta bon kalor. Dus pa nos, nos ta ta kere wak Kiko nos hendenan ta bisando di kalor? Dus kua ta e gruponan ku por ta ta vulnerabel ku no ta haña un stem? Paso internashonalmente ta bisa ta baby ta esunnan ku ta mas vulnerabel, hende grandi ariba 65 aña ta esnan mas vulnerabel, pero nos no tin informashon lokal. Asina ku nos proyekto a kre a krea un kode kaminda ku tur hende por hasi uso di esaki pa krea nan propio mapanan Pa otro periodo e ta basta fácil pa traha kuné. Nos kier a hasi e método aksesible pa komunidat. Nos kier a hasi e data preliminario ku nos a krea tambe aksesible. Anto tambe nos ta ta kier a duna hèrmèntnan ku asina ei nos por usa pa tuma mihó desishon den futuro, inkluyendo kiko nos propio hendenan ta pensa. Asina na Aruba nos a entrevista personanan ku ta tuma bus i personanan ku ta traha pafó, mene e ploegnan di DOA òf otro instansianan i tambe nos a papia ku coachnan. Pero na otro paisnan, pasobra nos no a solamente traha na Aruba, nos a traha na Kòrsou, Sint Maarten i Jamaica. Nos a entrevistá hendenan ku ta bejaarden, dus hende grandi den den instansianan ku ta ta traha ku hende grandi, manera un Maristela, pero di afó. Nos a entrevistá personanan ku tin ménos kapasidatnan òf tin otro kapasidatnan, dus un Of otro manera bisa desabilidad. Anto tambe nos a entrevista docentenan di skolnan ku no tin airco. Dus asina ei teniendo otro tipo di conversacionnan ku hendenan ku ta wòrdu afektá. I awe nochi e idea ta bo ta bin kome, pasobra nos tin kuminda. Si tur hende sa, ah, bo a bin ku kuminda. Si, si, tin kuminda. Anto nos tin mene un galeria unda bo por kana i wak kiko nos hendenan ta bisando di kalor, kon nan ta wòrdu afektá. I nos ta duna un presentashon chikito general over di e proyekto, pero tambe un arkitekto lo papia di kon por usa arkitektura pa juist hasi un área urbano mas fresko. Banda di esei, e partisipantenan lo wak e mapanan di kalor ku nos a krea, nan por duna nan opinion ariba esaki i tin un área unda nan lo por krea nan futuro. Dus dor ku nos ta papiando di Futures Week, nan por indiká kiko nan ta deseá di mira pa hasi Aruba mas fresko den nos futuro. Ok, entonces aki ta bai ta tres dia, mi a komprendé awe, mañan i otro mañan, korekto? Sí, esun di Feeling Hot ta awe, e otro dianan nos tin, mi ta lag'é na Mihaila. Ok. Anto mañan nos tin e Futures Day Publication, e ta un youth driven publication traha dor di youth, pero no solamente pa e youth, pa educators, pa policy makers, anyone ku ta dare to dream. E ta algo pa inspira i pa habri hende su wowo. I Friday nos tin e Youth Media Lab, e ta bai launch nan YouTube channel. Bo a menshoná ku esaki ta habrí pa públiko, dus e tin un free entrance. I kiko lo ta e orarionan i na unda lo ta? E ta awe e ta sinku or pa seis or pa ocho or, mañan tambe seis or pa ocho or i djabièrna seis or pa ocho or tambe. Anto e ta na Space 67 na Edu Campus. Por splika unda Space 67 ta keda? Dus Edu Campus den unda unda ta Kaya Betico Cruz, korekto? Sí, ta den Kaya Betico Cruz na ex Bombini Bazaar. Eigenlijk e edificio a wordo cambia awor aki den Edu Campus. Anto net ban di dje tin number 67 pone ariba na e porta. Dus esei nan a yama awor e Space 67. Oh, ok, ok. Pasobra mi mes a wak berdad cu ex Bombini a bira Edu Campus. En berdad, mi a keda manera, oh, no ta sa. Pasobra tin bia bo ta pasa bo no ta tira un bista, pero e ora Pa ta duidelijk, e ora tin un number 67 einan, anto e ora bo sa ku einan ta space 67. Ok, wèl e ora ta keda na boso pa hasi e ora e invitashon pa tur hende. Sí, por subi nos Facebook, sea ta di Feeling Hot òf ta di Edu Campus pa registrá. Pasobra esei tambe lo yuda nos pa pensa over di kuminda. Pero generalmente einan bo por registrá, anto ya, e ta un evento gratis. E ta un invitashon pa partisipá, anto imaginá un otro futuro. Anto asina ei kompartí ku otro, dialogá, interkambiá opinionnan i wak kiko, ya, kiko nos ta hasiendo kinan ku ta regardá inovashon na Aruba. Sigur, hopi importante, danki. Ointa laga nos continua cu nos seccion internacional y awe nos lo ta papiando tocante cu Israel a bisa di lo habri frontera di Rafah bek den algun dia pa e palestinonan sali pa Egipto. Israel ta bisa ku e lo habri e frontera di Rafah dentro di algun dia pa permití residentenan di Gaza sali pa Egipto. E movimento koordiná ku Egipto i supervisá pa e mision di Union Europeo ta aliñá ku e plan di pas respaldá pa Merka i ta sigui aperturanan kòrtiku Na yanüari 2025, salidanan lo rekerí aprobashon di seguridat israelí i e mishon di Union Europeo mester prepará logístika usando. uzando e mesun mekanismo apliká na yanüari. Ta antisipá ku e reapertura lo sostené evakuashon médiko ku WHO ta informá mas ku 16,500 hende ku mester di tratamentu i destrukshon generalisá di bibienda na Gaza. Israel tambe a atvertí ku kasonan no resolví ku ta enbolbé e restonan pèrdí di Ran Gvili i Sutisak Rintalak por pone na peliger e promé fase di e paro di fuego meimei di akusashonnan mutuo di violashon. We have some breaking news to share with you this morning regarding the situation over in Gaza. Israel has said that it is going to reopen a key border crossing in order to let Palestinians evacuate. We do have a live look over in Gaza on this Wednesday. Take a look at this as I read some of this reporting courtesy of the Associated Press. The statement about opening Rafah came from COGAT, the Israeli military body charged with facilitating aid to Gaza. It said Israel would coordinate with Egypt on the exit of Palestinians under the supervision of a mission from the European Union. Those wishing to leave Gaza will require Israeli security approval. That is according to the organization. The ceasefire deal calls for the crossing to be opened for medical evacuations and for travel to and from the strip. But an Israeli official who spoke anonymously to discuss the operational plans said that all Palestinians who want to exit Gaza will be able to exit through Rafah as long as Egypt agrees to receive them. But the crossing won't be open for people wishing to return to Gaza. The official said the EU still had to make some adjustments to logistics before the crossing could open. The crossing was sealed off in May 2024 when Israel's military invaded the area. It was briefly opened in February this year for the evacuation of sick and wounded Palestinians for treatment as part of that previous ceasefire deal. We have this also a social media post from the Israel Defense Forces talking about this and more of the breaking news developments. So it says this update in accordance with the ceasefire agreement and a directive of the political echelon, the Rafah crossing will open in the coming days exclusively for the exit of residents from the Gaza Strip to Egypt. The residents' exit through the Rafah crossing will be facilitated through coordination with Egypt following the security approval by Israel and under the supervision of the European Union mission, similar to the mechanisms that operated in January 2025. I laga nos bai anan na Indonesia ku lo repatria dos narkotrafikante hulandes kondená, entre nan uno den kastigo di morto. Asina mes Indonesia i Hulanda a bai di akuerdo pa repatriá dos siudadano hulandes kondená pa delitonan di droga na Indonesia, inkluyendo uno ku ta enfrentá kastigo di morto i e otro ku ta sintando un kastiga di bida largo. E preso den kastigo di morto yama Siegfried Metz, di 74 aña. El a wòrdu kondená pa enbolbimiento den envio di 600,000 pildo di ecstasy for di Hulanda pa Indonesia na 2008 i e otro hòmber yamá Ali Tokman, di 65 aña, a wòrdu detení na 2014 despues ku ofisialnan di duana a haña un poko mas ku seis kilo di MDMA i a sinta diesun aña di su kastigo di bida largu. I laga nos sigui ku mas notisia internashonal. Eks presidente di Honduras, Hernandez, a keda liberá despues di indulto di Trump. Juan Orlando Hernandez, eks mandatario di Honduras, a ser liberá for di un prizon merikano ayera despues di a haña indulto di presidente merikano Donald Trump pa kargonan di droga. Hernandez a wòrdu hañá kulpabel na mart 2024 di konspirashon pa importá kokaina na Merka i poseshon di metrayeur i a wòrdu sentensiá na 45 aña di prizon i un but di ocho mion dòler. Hernandez a mantené su inosensia, alegando ku e tabata víktima di vengansa di narkotrafikantenan ku el a yuda ekstraditá pa Merka, pero fiskal a bisa ku e tabata manehá Honduras manera un narkoestado. Tuesday morning, a man named Juan Orlando Hernandez was freed. from United States Penitentiary Hazelton in West Virginia. Now, you may have heard of him. He's the former president of Honduras, and he had been sentenced in a U.S. criminal court to 45 years in prison for, according to prosecutors, quote, helping to facilitate the importation of an almost unfathomable 400 tons of cocaine to this country and billions of individual doses sent to the U.S. with the protection and support of the former president of Honduras. This act of clemency, this pardoning, this freeing of a man who received millions of dollars in bribes to help 400 tons of cocaine come to the United States comes at the same time that President Trump and the Pentagon are waging this war against narco traffickers allegedly coming from Venezuela. Uh, strikes, military strikes that are of questionable and debatable legality. So, why on earth would President Trump do this? Well, here was his explanation on Air Force One. The people of Honduras really thought he was set up and it was a terrible thing. Uh, he was the president of the country. And they basically said he was a drug dealer because he was the president of the country. And they said it was a Biden administration setup. And I looked at the facts and I agreed with them. Laga nos continua cu algun informe mas local. Esta cu Fundacion Brio di Solo lo tene su evento di recauda fondo titula Gift and Joy Christmas. E fundacion cu ta dedica na cuido y desaroyo di hende special a eligi pa organisa e actividad aki pa por sigui financia nan proyectonan. Jacqueline Richardson di Pasadia Brio di Solo ta konta nos. Dia seis di december proximo, di seis or pa dies or di anochi, nos ta bai tin un tremendo bazar cu nos a yama Gifts and Joy Christmas Bazaar, caminda cu nos lo bai tin tremendo bendemento di articulonan cu nos ta trahando cu nos clientenan aki na Pasadia Brio di Solo, cu ta obranan di mango, cosnan recycle, nos tin habon, nos tin bela, nos tin nos proyecto di te, cu eigenlijk esey ta e motibo pakico nos ta organisando e bazaar, pa nos por yega na nos un lugar cu nos por logra di Make sure e te ta wòrdu traha ei den. So ora kinan nos tin un grupo ku ta ègt forma parti di trahamentu di te ku nos klientenan, pero nos proyekto ku nos ke yega kuné pa ku e bazar aki ta pa nos tin nos mesun lugá pa hasi esaki. Pa enkel pa Pasadia Brio di Solo. Esaki ta ègt un bazar di Pasadia Brio di Solo. Anto nos ta invitá komunidat di Aruba pa bin join nos e dia aki. Nos lo bai tin un kushina i un bar ku ta super bon surtí ku kosnan dushi di di Christmas. Anto tambe nos ta bai tin DJ, nos ta bai tin un banda sorpresa ku lo entretené ful e komunidat ku lo bin i join nos e dia aki. Pa hendenan ku no ta sigur unda Fundashon Bria di Solo ta keda, señora Jacqueline Richardson a duna un splikashon simpel pa yuda tur bishitante yega sin difikultat. E fundashon ta hasi un yamada na henter komunidat di Aruba pa bin i apoyá e trabou bunita ku e klientenan aki ta hasi ku nan man. E bazar lo ta habrí djasabra nochi di seis or te ku dies or i tur hende ta invitá pa yuda i kontribuí na e meta di e fundashon. Ok, pa Splika e hendenan kon pa yega kinan. So hopi hende kisas ainda no sa e lugar. Kon pa yega kinan dia seis, ki ora ta bai ta esaki i tur esaki nan? Sí, pa yega kinan, si bo ta bini pariba, bo ta bin di Piererplaats, Santa Cruz, Piererplaats, bo ta yega na Action Pizza bin aden. Anto pasa dilanti Eden Garden, di kere hopi hende sa unda Eden Garden ta keda. E promé hanchi di tera na bo man drechi, bo ta sigui i drenta e kura grandi ku tin. Anos ta e último afdeling den e kura. Sigui, pero nos ta bai tin bòrchi sí pa laga tur hende sa ta na unda. E ta tuma lugá di seis or di atardi te ku dies or di anochi, akinan na Pasadia Brio di Solo, Piedra Plat 97 A. Sí, nos ta bai, nos tine riba Facebook page kaba ku ta Pasadia Brio di Solo, nos Instagram y nos TikTok cu ta Brio di Solo. Tambe actualmente nos ta pasando un tour na Mori Bisa na tur e radionan y television hopefully nos por pasa eynan tambe pa asina haci propaganda pa nos bazar cu lo tuma lugar dia seis di december. Y tambe riba nos Facebook page nos tin un formulario cu tin diferente copa di te pinta riba dje. Kada kòpi di te ta un florin. Esaki ta un formulario ku nos ta usando aktualmente pa asina rekouda fondo tambe pa nos proyekto ku nos tin. E mayornan kaba tine ta hasiendo uso di esaki i tambe nos ta pone riba nos Facebook page. Anto nos ta hasi un yamada na pueblo di Aruba tambe si nan kier yuda nos ku esaki, nan por pasa libremente serka nos na Piedra Plat no 27 A òf yama nos na 522 7858 i asina bo ta haña entre shetor i mei i kuator, by the way, djaluna pa djabièrnè, bo por haña un formulario asina yuda nos tambe kontribuí na nos proyekto di Te Toronkiel. Tawata Jacqueline Richardson di Pasadia Brio di Solo. Y laga nos continua cu nos seccion di noticia educativo positivo. Awe nos tin nos eh, noticia educativo y positivo hunto den uno. Título di esun di awe ta E poblacion di humpback whales ta recupera for di 10.000 pa 80.000. Dia prome di december, Un estudio di siensia di mamífero marino di Olga Titova a informá ku e poblashon mundial di bayena di lomba, esta e humpback whales, a yega alrededor di 80,000. Esaki ta un subida enorme for di alrededor di 10,000 anteriormente registrá. Protekshon i strategianan di alimentashon efisiente a impulsá rekuperashon despues di e prohibishon di yagmentu di bayena komersial i bayena di lomba ku ta usa métodonan di yag ku ta usa ménos energia kual ta yuda nan sobrebibí. Investigadornan a opservá grupo di mas o ménos shen bayena di lomba entre 2017 i 2021 i a mira ku e bayena di lomba ta kambia di tipo di kuminda ora e fuentenan di kuminda disparsé, kedando den e áreanan i adaptando en bes di migra pa otro kaminda. E regreso di e humpback di Australia en partikular a rekuperá un kalkulashon di 50,000 i ta raportá di opservá nan mas frekuentemente. Meimei di e smeltmentu di ijs di lamá, e humpbacks ta move nort den habitatnan nobo di Árktiko, Miéntras ku sientífikonan ta atvertí ku e espesienan dependiente di ijs manera e bowhead, beluga i e narwhal ta keda vulnerabel ainda. Fuentenan ta selebrá universalmente e rekuperashon di e bayena di lomba komo un logro grandi di konservashon, atribuyendo e rekuperashon for di kasi ekstinshon na e prohibishon di kasa komersial di bayena di 1986 i esfuersonan di protekshon global koordiná. I rekordando bo ku ora bo subi kaya, perkurá pa bo keda den komunikashon ku Setar, kreando konekshon. I tambe Óptica Moderna tambe ku tin tur e servisionan di mas vap vap ku ora hasi bo sita. Bo por haña bo bril, bo bril di solo, bo bril di bista i hasi bo sita pa kontrolá e wowo. I tambe kòrda ku New Ende Assurance ku tur e seguronan ku bo tin mester, seguro di kas, seguro di outo. New Ende Assurance tin tur esakinan, un kompania pa yuda bo wak bo bida ku un sonrisa. I Cuts and Curve habrí for di sinku or di mainta te ku dies or di anochi awe. Pasa einan i traha ariba bo salud. Oyentenan masha danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas den notisia. Nos ta e manera semper mayan dje sosor di merdia aki nan mes. Ku Desi trai kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Derks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Haci bo cos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.